Gachagua no monitor. Because Gachagua chi na ba ikoyo once. Onye kwa roche Iula Stadium. Abantu bali ngo bali ku welcome Gachagua na boko Gachagua has taken the whole of Mount Kenya. Kindiki no mworo na no msomi. Lakini tabua kende kene na uchi konya our excellence the president of the republic. Gachagua, if it's not watched properly, yes, it can bring a revolution to this country. Gachagua is a force to reckon with. Despite an area in beach that go kula asa ko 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 koiga mangana ko era mambisa kuna mbi ngol we to ko won we kanga come 2027 sandili kami wakole wachirenga. That's not those are not my words. Those are the words of Gachagua. Or assess the reactions of the people. Also kuriye Bungoma manyete wetangulanga kumna kanyasao, especially the Bukusu community. Lakini we was forced to be chased away. Now Bukusu, that means no Western teria so moaka and that Oma after Ruto learning from Mount Kenya as I was set Rombo na Western. Ama konyo achikura chiri atebe na substitute in nature Mount Kenya. Wone kaya tamago chia Western kumnyokia balaiba wali passivity kwa babo. As a picture asobono mtazamo alisi yani picture boronge ilitokulige 2027. President William Ruto Mount Kenya Western Nyanza nkikira nkyuka gire tegenda. Kubata kama ngana hii. Ndigere tibu yana maisane. 2027 onye William Ogo faulu kwa mwaka Raila Amolo Odinga AUC Jea Ruto will have left Valley and go Nyanza. Western they will divide. And that go to a half hand. Nene. That go to a half hand nene. However will come up naturally omuntora nyale ko ship Mount Kenya Matiang'i. Fred Matiang'i atenene ya go sweep Mount Kenya. It will sweep the Kisii Nyanja and Kuria Nyanza. It will go Western. Na Mombasa gapo ye divide. That means it will be a person to watch against William Ruto. It's a person to watch. Onyogo chikotene na chikule cha president. Kwa hiyo mwaka ngoro. Again to da gumiringa ki mwana no yo kwaruko yo ndo yo mwana yo no Fred Matiang'i mama ke muntu ma ogo terinaiga iro libono korongo murro paka bwoke Kenya straight rakiri ndo mwana one enjira nere kwa kwana gabunga ki William Samoei Kibochepirchiri Ruto ngonye kako onye kerenga 2027 no tole nere erali igabuga tebisa kugete go chiabigo chikomoe kura lakini njenare gusabanga ki nyasaye tatale kuwanja ingiwe sabira siasa go sasa so bantuli saba siasa wanchulile wanchotegera ni goenda tegotegera na kuligeria Getembe Television bono mambia morulio kurunga Etwani Ya Getembe maita mangana siasa no nyasaye ali kando ababitika ini wana siasa no nyete nga inki before wakolia tebete sisi wana siasa ni kama Shetani. Nataka ukole as a national Toche County. Yes. What kills aba kusimolari. Igoro mwaka Raila Amolo Odinga. We have followed Raila for the rest of his life. Yes. But Monsonde Ruto narete government of national unity as I can call it. Yes. Akamoa ebirogo wetan 6. Yes. Akaire kero kama Buruya, akaire kero kende Mombasa, akaire birogo bitatobogere. Actually bitatobogere. Wono tukaswa kuoria wabusinga itoli. Wono akonya kongana ngoja kwandirira bo nominated. Eki ndo nominated getoki. O minister wote wako toa as energy no nyonkare kwa because nyonkare is the senior most politician in Kisii. Atoimo kinoni to baga to teacher para start to ali as energy na ndio nyo singisana to da bane school. Wono mo ko e batiri e debi
deputy party leader nkiego konyo mugusi as a person nkiego konya year ne point straight bilogo bibero ma ko ira finance chibesa seino o ira energy seino o ira Anton General seino o chago to tengiga just street okay bagusimba ko chikotegerera Alonsarigo nago tebi umoraria na endo quote my statement. Yes. ODM is no longer in Kisii anymore. It is dead. Bono inki kiagera uko na igana ande ntu ligeretinga obocholi bule ODM mashinani gokorekana bule chinsemo au ganya bolo lembantu kiba gochol udene chikuruki chujojo kwanda ngai ko na wale kuligire ndoke okay nero turuka that asante sana bali mugende gutuligirelia na gutubwatia bono mambia so mutandao na bugende gutuligirelia gutubwatia Getembe FM is our page bono mambia bika commenta ligere gali twekanira kiago bono mambia sensibilia ukurasa kitabu ya Facebook abugende bukubwatia gali ya so tulikira ansa katono ya ujumbe 0741583878 nsamilia SMS ligere twekanira kiago ansibiga byunsu kwa ni yes mwancho muligereria ndonzi azori no mwancho mategereri na boko likatale yonza likakwanira gukwana bwangu 0741583878 asante yona asara musongo mato no musongo tunerega musongo mu Africa agata ngari very soft yes exactly bono mushimwa tuirane anse county ya Kisii akatukuri county development boniga mitu bigenderete andake anse alia make agendere gokorekana kigima nyakia magendero bono uratebe boniga mutino 11 mwaka bw'ikirune wonse 24 meaning no mwaka gatatu bwa amagendero no burayi bwense as county level minzo saliko Kisii county twansi no tobialire na ende up to the time we are talking now yes Kisii county has received 33 billion ebuate umosike umugabana Kisii county umosike Paul Simba Bwalati a pocket onye okale ko pocket umubukoye lakini yachi asoile kofa yaye ye county lakini when you look outside to translate 33 billion and what is happening na bogo stoka why oyimoke ko ruwa ogende county moina treasury ele ko ruwa era around 200 meters toko nyono ne sakalabu ni elemesa igola yokulika as an office that means station ate was supplied got bantambo watsaka bakolika macha ali okwale kwanda office no muntu rwaje sukali ala iko na nje ngotenga ansali ngo kunde ngamaje ongela tayo oh yes white wache kiritayo I've gone there personally na bwana yuko achitekera banyura maji I've gone there personally not once because ngo dai inde contractor ngo dai na bwana yikiro kwa ngo muskeva ni sie maji konyara nyu I've gone there severally that several times na oyana ngaki ongwae kwa kagule bitoje bigutioka ngabantu no bakolose kuchindagero no na kwa tio kwa nyoli no kechike kama kyo mochere kwa bekire squad de goita igari gente kinkeyo no we after spending that 3 billion kwa kugenda at village level my brother unaona mtu akalidie sana I'm sorry about that mtu akalidie gulu ye para paka abantu nara bakolika ase gwora ya contractor singa nyarebe wa gotebie gabana eleme para ne ero ira ne ribia ero ira ne ribuno musajja nga pale iteri yaye pale ne national government because is being damaged pale yele riba bono ige pale kokunga misesi bonyanja yabe bono igano roche bantu batego sokanchira people don't walk that road amaja tagwe chinyomba I've gone even to the manager ya supervisor ye bare yo na oyire tractor usine gora amaja ikachi wikaliba sabago muligiriri abantu bachande gutugo chande kokobe yani okurigiri paka kwarira kwebori nga anseito ndoche bono obogandu wale nobobe bono ngogotebinga ne chinde feeder roads chirichire sio mugabana aye naona alengero saligo no montore egwatire gutwa chipara paka ikomi a smallest ward sub county machoga chaje whatine isato those are dark roads and all the montore magoi gonna call the smallest dark roads
aigore amalamu chipara that roads na gusi nense ya embula no ligeto igo muntu na maku chipara isato o chikwande yakane mbula yakali yachi yatende chipara cha limbi rutati bono ugandi ontebenga umuskivanisa amagenda tukuligirelia ugandi ontebenga account bwa tipara count ya Kisii tebwa tipara. That is what I'm saying. You want to don't get it yourself. Omaitu kwa muligirelia golega ali okogete okuligirete account ya Kisii the largest ne what baka chi what kianda nane murabo basi kile what kutwala chipara ikomi that is chipara tamanini oya contractor yemo ele chipara tamanini association imetenyebere nanyare never iko mucharo no kwa no sign contractors no ko twala the lots number 1 tali konyala kokola gento keria because lots chito konyago ikira association Kisii is passive to the winds and mountainous system bulewotwa all the time 2 months simple yakole ya na parati anje tiele mwenga kiembu especially mbale ya malame so ole machipara ko sei sano session ya chiba se charu usuwali chiba squandered chiba suchwagen because that 3 billion or translate what is taking place in Kisii no nyana na bo kana kenkeyo nko another practical example my brother a municipality ogembo ya bete allocated money 2021-2022 who spends the money if the board is not there package kwa constituent 2023 board is still 18 financial ibere child agato ya yadile mbese tana kutumia ngai chibese chiko cheke nchini in that board protocol yochikorusu kuchaka chiarewa igo obo ibimbono gore bolimbu alengo obuno bobono obo is more dangerous abakuru baitu bagakwana ya abakuru baitu bagakwana ya ye alright tukuligirelia ensemo ya obogwenia ase county ito nakibole nkagere tabantu ngurika bale no wabatebi nane ndero kwanira obogwenia na ibulo mugaba no gukwana boire nga abayimba kayibire esikatikire oretire a system yes agosangere 200 million omanye tekero goteyo abantu nga 200 million no tebi umuntu naga step tuma gocha buone goikaba ndo wale njare gusirabu abana baba igotete ndagerero no na bakimago tugutwa mahora ba no nyene chokora cyachora na bakumanya umujiyo yo ndagena kwate wanyore nari none ke tukirise cyabwe gutugutu kende ke tayo pi mbagore o maene nga ndagira nera sawa never genda nyagitari bono ika wakonyore banana uchombori yogo ndiyo uchakirere botu level 4 level 3 level 4 paka Livaro hospital pakesa kalabu ne yokolika teyo ezo manyagitari yo presla clave de mariogo akero go kwa kugisirei ogo to musiko that means gendo akwigisirei siko oyetega na kingo hotel my brother onsaligo iga overwali ni Kisii bona liboro at a pathetic situation with the 200 million na inchi abayiboli bakoiberwa omanye isika osoke naye abangina bali isika bono iga they are crying omutinyi bakaonire oroyo November no abantu bakaoni batu wachibeza bachi ko nesuku bakoya bana wasop no nabangina bakoni bitabuga mbaliko goli kubona because nobody has money to buy muchando ngayore muchando bugo tabara muchando no na Kisii there is no circulation of money Kisii ko kusen Kenya wide country wide my friend if this last financial year Kisii irane dichibesa 3.8 billion nkwa igwe gabana itenye nego tebanga na save I don't know no kumwati basikia kama tena na save 7.2 billion. You save money from county government to national government. While your people are crying, abantu bakwatijiga contract are crying, abantu bakule kwatinde kile wachira matanga watebe to wanja abayibiwa abakanu obolimo ngakyo nyomba bune ngende ime muntu agajete yakobo boyibi enyomba ya serikali bune yende ime
umuntu nyaga dhaka niri ngakie ko bobebi those are the things so when the colleague ngaki in fact digango tebi gama ene kapsa digango tebi mwana minto yes there is somewhere aba kusiba ko seta nyasa asiki akalengo soma Biblia on tebi ngakala wa Israel ba ko go nyasa ko la wa ko jubo sibo in fact ya banda ba ko jubo sibo wazini bon after 5 years no abagusi no abagusi onkoro no mugusiale no yo mobwa abagusi onkoro ne kene ngano bosibu mure rende go thank you beto bwana bwasoira bono nkoreki kyarenze nenze achomuligire ogenda kusangana chuka Etwani Ya Getembe bono mambia ime 102.7 Getembe Television murubire kurunga Etwani tukunyeregeria magendero na siasa gusi na kenyingi makatonya kuligeria ya onse ibirgali bya gondu chabange mogere kutulikira jujumbe gabono mambia kwira ntura suko bolinga ayeki agekerani kirikikeiga lakini sobono ngantumyo kegali asinindi gatragendo mutumokomoke tonyole se jiruka eberiga tonyera mangana maya guchara chinsa isato bono mambia tukuirana tuligeria sinini nkikiri kegendrete ayago korekana ne nka kitoko kora eligera magendra ya na siasa nkikienda tukusibona mambia na bigi nsengi makatu nya kuligeria aya ase studio yes sogoro onsali ko nimbwate point ke nimbwate nyasai ma digere nyiga nje nimbwate point ke point karati ga toko irana the raid lakini tia toko yuri mwanchumo liringa anyombono gotonyora litukulita likemera ngebere na kyanda tugukwanira Uhuru Superstar Black Friday yani gukonyolianga amangana mansunga 29 litukuli jumani go trabe gali so Uhuru Superstar zazi nene umoyega o Black Friday na gukwanira Black Friday ne chigaki amaguri bono aguchiko kyabu tule mutende baide goronari ngigali Uhuru Super ngaligere linga babi mikakati yo wakonyo mwananchi amaguri yakani bintu bya gure bintu bya Kenya amaganusi abaira mansusokoro ngabono alitukulia Ijumaa omotegera dumwa nchubuli lyando sesole ngakeruwe soki alitukulia Uhuru Superstar Black Friday niga maguri ara maya amaguri amakebi bintu bire byororo byonse bire bya bono ayo mwanyenusi kutiguma iga urabe go basekererwa asenchu nchukumbore tebyo musani tebyo mino tebyo motwensi amo tuchanga muke alitukulia Uhuru Black Friday tubanga alitukulia ntokolete live Ya Getembe na Getembe Television onkoronura aboro nchite hili nimbe tintoko tato mwanane ngate muno montako kole bintu gali kana moire sabwati nayo kuboto kebyegwa tubanga Uhuru Superstars ni kutoka sama kachibunga JM Towers barabara ne bengi ya credit na boygo ansama kachibunga Uhuru Complex iri barabara na safari kwa muga so muchumo songo na ili kuli Juma esoki no moyega Uhuru Black Friday nyuranga Uhuru Superstars the people's choice guaranteed lowest prices all your money back karibu nyumbani mteto kwa mtu mkomo kana muligiri tokuirana nensa muyendeka tokoleta tukwendera kusangana mugani to assist studio Evans Nyambasa ne Ramona intobono mambia muga konkorano ali nchinkuru kwa Geoffrey Onsarigo honorable Evans Nyambazo taliyo batebanga ne Evans bana ukomosiri no karago toskato chale chisaisato na magana maya ye chisaisato mambia bana nkwirana tole asense mali Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda bana mbale njara ayo mwaro karugetanda bana mbale njara uzito somya bamura bachiko ya mandege uzito somya bamura bachiko ya mandege Getembe Television ekeonga kiamamogusi. As the sun rises, so do we, as we trust it to rise and set without any worries interrupting your day. StarTime's home solar solution with solar panels, hybrid inverter, and lithium battery. Powering your prosperity and happier life. Empowering you to do the things that really matter. A complete and reliable home solar solution. Call us today. StarTime Solar. Power your life. Getembe Television ekeonga kiamamogusi. Na batebi namba sire kitroningisi ego to kanza mo chimu gembo nsa stage yechi big nsa ajenye ko tate space speaker ne kabisa live and direct onye ko tate ufa chisi mimbu eto ayege ntoko koraneke ogo chankoro kitoba sito bwanga ko kungaina tikangoro chitibi no chirega etibi urwambara
Etibiri jambi. Ebetrio kutumia nyumba kwa raza kura duniani. Ebetrio kukeria gari yao. Majiji betri na raro. Fogo. Laki amariko no aliga kurkuiga sikuka. Ukutura tulijimeno kako bukima buko yiga. Mara moja kwa ragiri. Onyange Johnson neji ufa. Numbers Electronics boy gomba bwate ebintu bina chi speaker, amone chi microphone, chi horn speaker, chi power mixer, chi keyboard, chi blender, chi basi na boy go chibirika chestima, chi water dispenser, chi radio au mpaka chi gari, chi TV, chi type chonsi na boy go chi size chonsi. Amo na electronics beyonce pibuna, chi wire, chi extension cables, nebintu binde ebinge akeroteri kweba chi solar panels. Tarere imeyomo chibu gembo stage guriguru, wasewa kesimi asa 0729 646 385. Aiga no numbers aba customer baito bonse asemole na baliganiri kerege nto tobwate na netobwate bintu bichi quality chigoro chingia kabisa. Chaso wenge na nyora kane tigaminyo ke nyumba. Numbers Electronics aiga ntobwate kerege nto aserigori dio mubuko o. Getembe Television ekeonga kiamamogusi. Getembe Television ekeonga kiamamogusi. St. Francis Menyinkwa Primary School na Junior School ni skuru yekerero yogo koribu ya ase chi county cha Kisii na Nyamira. Skuru ye nige kurwa chi boarding facility kura kirasi inye gwika grade kelia gya gatano na limo na boigo kura grade 7 gwika grade gya kenda. Nige bwate ase amazingira mayama n'abagosomera kurira mache ayare amakeneno kuna yaramaya ayuare ase skuru mi bwate ebirasi byekerero nankurero bosombi kurwa nagoika eskuro babwate chi computer laboratory nabo igomba bwate chi iPad asabana balia bakwegera amasomo yekerero babwate science laboratory ebwate bintu byonsi abwasabana ba junior secondary bakwegera babwate geti asabana bagutinira chi admission ko chakera preschool grade 1 weka grade 6 nigo egendrete na junior secondary. Welcome to St. Francis Menyinkwa Primary School and Junior School. Taita ya Bible baito kuna twasiekiro mwaka oyo o 2024. Twetayarisete kabisa 2025. Korisiba abana baino togendera ko baachi semchirisi bwenerete. Fee structure yeito torikonye change for the next 3 years. Erinde tokecha saba Bible baito okobayo bokongo bwa economy. Na twetayarisete school etene registered under junior secondary school na kirege ntontoro bwate geisai na bali bataye to join karibu sana mabagana mange to bwate erinde togendera ko baoroki na ko bachi semchiri sibabwana tembia mono sana yanya saba sisi asamange bakere simiasi namba 0729 044272 gosem 0715 372254 skurega nigera separa ya Kisii Kilgoris ensemo ya Menyinkwa. Getembe Television ekeonga kiamamogusi. One-on-one security services igotore namba eyemo ase ukurwa obokorere bubulindi bwigormono ase egeka nubumanyi bw'imyaka 53 bono yaire nigotukurwa chinsemo ao chobulindi buna static guarding services, CCTV installation and monitoring, real-time GPS tracking, executive close protection, security consultancy na cyber security services kartari kweba debt recovery na private installation, K9 unit solar system and installation, cash management, biometric visitors management system, emergency response solutions, wachachi alam na voigo firefighting equipment kartari kweba electric na laser wire fence babwate chinsagia au abuna bona sumuchu Nairobi
Nairobi, Mombasa, Nakuru, Kangundo, Naboigo ase umuchie obusongo gose Kisii, Asamange nabogututarera. Ground floor Bishop Magwa Center, Yuere ase para ya Ngong Road asumucho Nairobi. Sotwarikira yuko ase BO Box 39 ase kodi ya 00100 Nairobi. Ni gotubwate obumanyi bw'emyaka 10 bono na kugenderera. Tutarere asya bichito chire egeti kya morokera y'oburemi ASK Showground angene geti Kigusi Stadium na boigo angene Golf House. Twakire simi ase namba 0798884949 gose 0794440400. One-on-one security services intwe namba ya masoborende. Getembe Television ekeonga kiamamogusi. Ekionga kiamamogusi amuna Uhuru Superstores niko koretera bare Black Friday. Gagi. Uhuru Superstore. On Friday. This coming Friday. Over. Kitu kwa bei nafuu. Kila kitu kwa bei nafuu. Tariki 29 cy'umutinyiga o11 Uhuru Superstores ngo koreterere Black Friday omugusikuru wa chintanda nyechense ninchubwe kumbolera mamunori ya Christmas genkyo ivange utarabangwa ninchuo Uhuru Superstores Black Friday aiga nase oranyore ebintu asamaguri aywa kenyere kyandage komi itukiriga mbwewere ebyegwa tariki 29 cy'umutinyiga o11 Black Friday ikoba gutoka ine yo mu cy'ubusongo ase nyumba ya JM Towers angene duka ya Safaricom ine yo mu cy'Kisii asamange bakere simbwe terase namba cyabo 0111161500 inyuranga umururiga igore rukiwe ya masi ya mo ase radio ya Getembe FM na wigo ni TV yetu ya Getembe wate tariki tomocha Getembe Television ekeonga kiamamogusi. Pink Premier Academy ne yamuye chiskuru cy'uburuso ekyo kikubeko buruso byeko cyasumwano ase okwanyolera egasomo ekyo kira makonye asa matukale busyo ezukuru yiga yekutuka ase bara ya Kisii Kiogoro chinsemo kiri cyamenyingwa ebare kogenda chinsemo kiri cyamasongo igo ebwateli bagari gihari nene asabana bakokosoreria eri kuburugirana gukina chitalanta cyabo ebirasi byabo nebigale ebyo bire ebiya nabibwata mazingira ayo akwirira abana gosoma buya ngosome bari kurwa playgroup PP1 and PP2 asbigo bagasome kurwa grade 1 weka grade 6 nabago na junior secondary school nigo babwate science laboratory eyorengiya sabana bakolela amegelyo school yiga igo ewanchira umurubiri umuye w'amasomo OCBC asebwata bali mabuberuete abo bakwegeri abana buya ale n'amasomo nigo school yiga ekolera ebyegwa asebabwate music and drama efisi yabo ni gukwana nerigo lya mubuko asibego babwate merubyo akorengana muno konyora gwici amate iri kwaniki ngakira umwana ngonyorale egesomo nigo bakuru bosombi ku cyase bali bara HD scholar asibego bali barase boarding babwata mazingira amayayo gusoma technique egendrete tutarere rero iri kwibwatania kabaye oyo mubwa bali bakwibwatania munici semi ekyo kiraba irere konyora obugimu buyasama tuko ali busyo asamange nabugwa kisimbwe terase kinaba kitwa 0710755578 gose 0714673963 Pink Premier Academy asubu wibuko chakira iliyoko kwa ankyo yao ingia. Getembe Television ekeonga kiamamogusi.
Peak Dental Clinic nenyagitari kurubo gwene bwabo asomo chando bwa maino igo bakurubo kale bwabo buna okorusia maina ali abwato muchando koya sivya komenterwa amaino asebalia agogete nkogwenya bale chininti nabo igongo ticha bara maina ali abochogete enyagitari enige kurubo kale obwensi asedi golide nsekegima mbambwate nsema sa bana bakubutera nabo igo kogoserelia obokoreri bwabo no bwabwango nendo bwikiranwa wigo ngokora bali scanning chimashini chabo ni chibirongo bigoro niko bagotoka imejo mu cyo Kisii asamagacho a Uhuru Building aselirongo liri igoro yebengi ya Kenya Women Finance Trust wigo nabo kubonyora gwetera ase website yabo ya www.peakdental.co.ke wigo nabo kubonyora gwetera ase nchera jesimi wetera ase namba enotisa nebere kianda ibere inye eyemo kianda isano isato inye ose gwetera ase nambende enoti isano nebere isano nemo inye isano nesato kianda inye eyemo isano nesato. Hello everybody, my name is Dr. Emily Mutwe. I am the Chief Dentist and you're welcome for professional dental services. We offer all the treatment that entails the teeth. We do fillings, root canals, extractions, replacements, teeth whitening, and also cleaning of the teeth. You're welcome. God bless you. Peak Dental Clinic, expert in dental care. Karibu. Getembe Television ekeonga kiamamogusi. Enokem Agrovet nigo yabere nambayemo asogo koneria amaryogo ne chindagara chichitugo asorogo ngurugusi ne chinsemo chichitanaine amangana mayanaya bono ba mentre obokoreri bwabo asure nkoni bari chindagara chitugo na supplements nkoni bari boigo amaryogo yetugeyega nkoni bari chingokom na maryogabo nkoni bari amoyo na folia feeds abo asibako amoyo kurwa chi company ao asingincho yebimeri byao nkoni bare chinyeke chibando naboigo obutu ubwe chinyene ao nkoni bare ebichuchu biri tkerimo kurwa asachi company ao nkoni bare embegu yechieri ao abwasiba kora artificial insemination niko bagotoka asumucho busongo eduka yabo enene ere angena market Plaza Nabukoba Keresimi ase number 0115318887 Urusegerunde Nigorore Mbarabare Namabuta Ashel Yankuruko Falcon ase number yabesimira 0113388513 Urusegerunde Oronene Nuru ya ase umuchubusongo Ndolyarugutuka ase ensemo ya jogo Mbarabare Neskuru ya jogo kuba Keresimi 0740186688 Enokem Agrovet Limited Ije Numusanyo. Getembe Television ekeonga kiamamogusi. Enyagitari ya Nuga Best nenyagitari ya chirengu maso busega sigire mechando ya maroire ayo agendera ko bagagucanda mwanya banto nigo babwate emashini yekerero eyo ekorongeya egetekyo mogongo yanyinyitora emekia yane kyabuna chingurungo toka kire ase omubere yasibya manyinga egatemerimende emashini ye nigo eroseraniriye amaryogo ayo akorokwa nano diamond titanium ayo agotumeka ase okugwenya ale nayo obokoreri wanuga best nigo bole obwigoromono ase babwate mechibi eyo ekugwenya marwere yenda buna bulya bwa ovarian cyst fibroids prostate enlargement egatia yanda mange wigo mbabwate mashine nde okubeka samalekao eyo kuyarungeya igati yobokoreri bunde obu bakubwatuka imeyenya gitaririga iko bakwigura kera lituko ochakera chinse 11 chamambya gweka chinse 12 chambagaroba Nuga Best niko bagotuka imiyomo cy'ubusongo ase nyumba ya Uhuru Towers lirongo lya kabere ase bare nene ku ruchinse mu kire cya Kisii Kisumu nja Samarieta ngoro kwanongaki
ona arwarete amarwaire ara amange nkagenda chinyagitari ao korigia obogwenia egere mbwene chinyagitari narete ne chinyinge konyora obogwenia nkaewa mariogo nkanywa lakini timbeti nkonyora obogweni boikeranete kero nacha nuga best ngashughulikerwa nkabangocha kila rituko nkorara chimashini chianuga best chimashini echinji abete chigonkonyo omogongo yone nkabwena arthritis nkabwena asthma nkabwena pressure boigo namarwaire ndamanga yarengo omubiri one ntamanyete nawenete asamange bakirisini gwetera sete namba chabo echochire 0700260518 gose 0770268169 gose 0770410411 wigo nabukubatalira ase website yabo eyuere www.nugabestke.com Nuga Best kutanga mbuya kubwa kubwenia. Getembe Television ekeonga kiamamogusi. Getembe Prime Distributors guba kumanya bunabono iga mbabwate ebintu by'obwagachi aho bunabono chichuma cy'obwagachi chichi company chonse chibirengo byonse chibi PC type chonse chisimiti mbabwate bunabono Rhino na Bambure mbabwate chain link type chonse boigo mbabwate ebintu byechi bathroom gose bathroom accessories bunabono chisob dish chishawa chitoilets ne chitoilet tap mbabwate chitile ao chichikara ao nebirengo ao mbabwate chimable chichikala ao mbabwate chitaya gose lightings chitype chonse mbabwate chilock chibirengo ne chitype ao mbabwate merangwa yechisize ne chitype ao mbabwate chisink chionse pe boigo mbabwate amabati chibod ao buna MDF na gypsum boards mbabwate chirangi kora crown paints na dura paints boigo mbabwate machine ilia ekuburukania yakwa irangi eliyotagete mbabwate machine ao buna bono power saw blower circular saw mbabwate helmet na boigo ebikoro tubiri by'uburendi gose safety shoes asamange bakirisimi ase namba 0717-603-030 0790-904-844 Incho Getembe Prime Distributors bwenyorere ebintu biga aserigulirigi. Getembe Television ekeonga kiamamogusi. Etwani ya bugire ayo mworo karugetanda Etwani ya bugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamura bakikuya mandege uzito somya bamura bakikuya mandege Etwani ya bugire ayo mworo karugetanda Etwani ya bugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamura bakikuya mandege uzito somya bamura bakikuya mandege
Karibu na ndugu mwancho mulilo mutakira ya ndonse sore kegma Etwani Ya Getembe bono mambia kero kitogenda kusangaga iga studio mwago nkorogo tugenda mutu mukoma kenko nginga kwa nyura machiro mogene gali ya kegma kurende entunako oboire yani kunywa macho kuligirjo mogene lizo linene igugubuga nkiki bibono ngimugubuna umwana one aje tatengo tebiga onsaliko no mwana one onsaliko yo botamba antesete kana kwa mwana no nesiringi kana nentururu mama ke mundoma umwana one kawaika anaguchingo kwa lakini aengwanya konga kwa no nentururu kwa nako umwana ono ikira Alright, karibu na ndugu mwancho muligelia sembeo tugune kurigelia magana yo magendero na siasa bono mambia kero twagenda mutu mukoma ke muske Evans Nyambaso netondere gaiga studio kwenye kurigelia yo onsi muno mwana siasa na bigo mwancho lyo byo bwanyibu siasa bono mambia twali kurigelia igoria magendo kwa fikira county ya Kisii warutebinga ensemo yitu aligelia bochenu twaligira mangana au watabange bintebiraire bono tuligelingo ensemo ichichiro Yamano oyo minto umorali onsaliko chichiro chagusi chichiro ne biashara yes chichiro ne kyokoko okolera bali bakole biashara anyole babegete bintu byabasobo chenu ekere umugaba norengo umuske Elviso mali babongwae na sabete chibese chie dona cyari kwagache chiro ya marani ne chiro ya magene ecyunka gete chiro urumu ushabere complete chiro echo chiro cyari cyagache kwa national government yes echire ende ayaguchibese chie dona mutonto ekagu ne chibese chie county na bokoranga okwanda kwanyama bati agitire round na kende nkere koroka kurumenga nkwagachwe lakini mbakole divination ile nge county ebegeto na ile nga national government ebegeto which is wrong wente kubeka nga county government chya chirega 30 million or 10 million 5 million chya national government chya chirega nchingana it's when you talk about transparency to resources cheto buna chikocha chichiro nchire buna wono gende misezi cheni konkonya ukwane no na ali se chiro ya chagete misezi ase in fact abandi nabakone lyoligereria akwana bengitira chiraro era so muntu muite asa chafu mono are very pathetic abantu bati bakone libintu and it's our market na ne chiro na ne 200 meters for 600 meters kurubu mugabana so abantu bari bacandike tobe na raba balemire egetukiga munangwa gacha bari chiro n'abantu bakatagora n'abatagora n'ikiyumba cy'abantu igari n'ingwa gachwerekera still the foundation is on. What I want to say, there's such a chiro nchira kola gas to efficiency yani chibe felti abantu bayigubuya evento chiro nyeka gokorwe sicha koruna maburi roja maburi yawe keska lakini almost Evans ari munchireli ebe se kwagacha echiro ngagiye korwa ni county ayo monyene umwana biashara guikorwe bango bwi county andake abamenyi be county ito mbali kusikuru bango nkoru bali abantu baitwa kuruchiwe sasa na ende no mbali babegita maburi ya iska ogenda bakonyo baitiru bachogiru ogo chogu is mandatory lakini nataka kuotebinga terisa a problem nga bantu baito mbali properly allocated chiro nchiragachwa. There's no market ya gachiru during this period turatebanga chiro gete ya gachiru to completion na kula gaiga nkoro wango redio butambe kukurande nga stage ya bere bobe bande bakamurira esmiti gonyo wachiro gochoiga chigali chibo cyo kamagoro lakini still the other parts na bechandegete. Also go chiro ma town ye na one chiro because is where people says oligererie out the pathetic town ye in chafu no ne chafu they go collected no ye na maintenance ga no ma ogas mekira aburugeru arosibu era kananga this is the city of Kisii County. In fact na bokuligere kwalanga ki still even though the governor is sitting na ndina asinale na era kubuli chibesa kuru umanya okorera because abera kwikoma yene na kauli ongwaye kedutara yo kotenga aye wasiri wa market chief officer ranchi besa mo be kichi besa ka sa chabu kila bantu mo ta kwe contract ya rosesa use arosi ikwele ndeji
egende kigyakoro immediately na bwate authoritative power, executive power. Nchekawa na Simba ni matena ile executive power, but they not delegated some of the powers to somewhere. Asene lao consult kolwa omanya konyora authority yo kolegende kikyala benere na babo ete town ye one day ya yerabi straight onsali gotegerera ngotebyo mwana one ekwa bolio morai ga ngaki nga bantu ko chukubari onsali gotegerera ngotebi tata omongi none rosa ne na banji kereba imokire abagontebi ngaki karato echugo chugo ekiagere buna go ikali ga lazima chirojera jirwa amanya ko gendere biashara bana toko kwana mwasa goteba ngatole bobe toko kwana ngokwana mwatebande bobe wanchi muliro motegera libono mambia murubule kurunga Etwani Ya Getembe tulasensemega yokunya kuligiria amangana siasa na boigo mangana yamagendero bono mambia karunya mulikira monitor studio no magani to kwandira omuske Ivansa kurunga Zerekaya Nyambaso nwale gana into iro munchiria mwanu abana baombali nga oyibwa onsaligo ntino monto mbwata basubati irianyi no roje bosongo no maitega ikakuretega ikasugusu na moja ansiasi paka moja nzira ifana direct kirazi nje no monto ngibolita abantu ngabantu baona bangi street igo Evans Nyambaso onkorogo alright ekatonya kuligirali omwanchumulire nango kwatolibaga atwaligirie mangana magendero na boigo na siasa cheito nga kibintu bigenderete andaka ya tugu kwana kurugaiga aigomo Evans aruchabiri kuruga andaka ya nunyaruche gabu nuishanegete ngaboni ganga kibirengo bya magendero bire kero tukwa na state yibintu aborai na siasa nga kibigenderete si county cheito na boigo andamona si county cheito chagusi county Nyamira ni county ya Kisii bono mambia ibirengo byago kibire ayo mwenyene na boto tebinga agikiraboniga nga kibintu bigenderete uruchingu sukabire go sebitene ine na boto tebia ina mbayisi ni nigere 0741583878 ensambeliende gusanga tole naye emambi yabona lakini mheshimiwa ntwarara uyo mito muske Evans isvali omoyega no kolekana gali gesieka biamono oyo minto unsaliga so kwane na mangana yesavali nkikelie kegimasi savali eli twarara gali yakolekana na boyigo badaye tukorera bintu binde bikugatikana byo bitatu andake ebinde byagecho mugusi wonta tekoba gukwana nga esavali yagesieka yakwa tunomongi na tolisi tonya toto na yoro mu women rebwe county ya Kisii women rebwe county ya Kisii na achira severally in politics ko hotabinga asegusi abantu tanyale gosuki esiasa no mongi na tolisi tonya toto na Richard Monyonga abantu aba baskoire to an extent utajesa na barabu omongi noria is not 1+1 collect more than 26 elected MPs together. Okay. Wache kolonji egento in Kisii. Wache kwatulesi abakusigo so watu se tribe get. Gokonyo ochika 50 onyola watu kusona. Lakini omongi was able collect amount of big people like that one na CS education. Na Senator Onyonka. Egento kerige kagosa na na wapinsani baye. Omongi no akate como kola tole nchira na babelege konega okarara itu komo muri akolesa walieri aba muraba koga na iswa kanda butagura orubago asobisia ka yanga yaye bago tebane ni chiala wensi aba muraba lia ekene chiala wensi ne chimbago ya gutagu ni chiabaete obuli ne ekene ndo bobulia ekene no yino yo watebe tingagenda mutagure ere ne EACC ole kwanda gotiti omongi na donyanga ngebyombe mbira techibe satabiet EACC ya kule bona anybody can come on Nyambaso can come from the studio ga ngende gotiti omugabana how never again to career karo career na political rivals bali go from ando kwa kulia bana bali the majority were not Kisii ngo babuete isiko na ande tete ko teba bande bali go kwana kegere intete go kwana no na bagera baba tsito mata ati gabato ske this is not a place to invade all the time yakuna okolera bakusia cheche igongo ko tobebe kaina moto kubweti gende kole bintu byeno seino nona abana bagera ati gabasika abagusia omuske Evans no otekera gago engani ngima
jugos obosagana bwa magacho angava somoka mugimenreba chiyumba chimuyemere nkiki ntekia bwate uchisumugusi Egenteke after mongoyo anyore fame kolenda abantu 26 nabo ko uninga kinga kya kwanete gosibanzo bakamuanja anyore fame mupinsani yo tamotageti akaiwo boronga ngakitokola tigatomoro diche na mugendo kendeiga ketu amurichire tore teskando gete tomwake asunye sago toboleri in fact bana bapinsani bo mongonori lakini na rieriga akana ngoriyeria social media karumo ngagete nero gukwana utete ono kumukriticize tinji etiko tegera bintare gukwana kyaga timu anjeti naende dinata getentegera yani na gotegera na na muyo neri abasa konyoro omukichi atwa chinde chitayingia igo asubwenge bono ekatukuligiri mu gusibono iko bado umugusina bwate siasa chiri onyiyo mino kali maminche naye nabuko ndikuburwani siasa inchiroro usibono bado bakate ko tavinga obachori bwa 2002 abagusi bachietenda ambachieti bongo ni factimbu ya ori enda na bakwa uri president abejo tujibe sabantu bali kabisa lakini bamwaga chikuru usega abana usomo jumbe usoma misiye abantu baito bagete bakuburwa naende Fred na batebetinga nkoleta mole man round alisa sobugambi mujandike na batebeti lakini bantu mbayiweti osoke sikakero muntu gakolera dade go tenga 2022 no bochori bwa kole tu oboliri bwo kumiense 2027 muntu tajwa kurubesa ama wakerwe kula yuri kwande tell me goja konyola abantu batubwati besa piba makaba gota chance street bara bagambi ombori ngakiba kwata bagaje abantu are going to 40 obongo tibeze mapema ekeda kikiare kogera munabona akero kuriye ebikoti gochiwosyo gaba ayibaito te no to gusia inchira te yule emburo ibokora orustonya toto ekero kyobo bumenere dirali ala rwo rachi kuriye kyao inchira te yule emburo ibokora orusyo nyonka ekero kyobo senator dirala emburo yumonto mwao yani boko nyonka la mu agende kero kyao to chikomuri goto mwa mugambi nanche teba inchira te yura rusyo nkoro kebaja sare gona takankolere nga yes na takankolere igomo umosike umwana umindonta kare sano mularia eseriye gento kya kesie kana kya teseriye gutagura obisiye serikali no yabwate chibese ogenda oli biro byatirali ne chibese cyari kuri gwo cyari ngo cy'abantu olwago runi chibese cy'abantu bwarengo onyo muntu akene tonyo bwate chibese cy'abantu odento bwate institutions chiko bwate deni yomuntu to bwate yesisi to bwate DCI avance the institution eko investigate inki kiwata ari koire mangana asaria na ande ko bwati mono abantu bandi bagotorwani kwa abantu babwatwa talinche na babwata na musubati ubwati ko Nyamira ole nominated iwonga bakusiba kwita bakaera abanyamira abantu be nominated and baje gototiringa sita. Alright, mwancho mategeri ayina mangana mwancho mategeri vanisi nyambaso uno mwana siasa umumanyibu siasa na baigwa mwancho ritukuni usanga bono mambia kuligiria aubura ina siasa imambia bono ekruchiko mnyoka gali yatanda isano chobu tugirigoro yisato andaka tira na soro mategeri ya sinini mga konkorogo nubwati ntu kwa nustura genda simu mwancho mategeri ntu nare kukuwa na nkeringa ki abagusi ntu naturiga ntu nabantabamo nandege ntu kende neke tiga tusikane ege ntu kende neke tu baise kuiba ochake kolete tanguche usi engoso yani yo koleta abantu kurwa so koleta kurwa kwa manya koleta aso mwana umino kabisa ngabona tosali kabisa 0741583878 noti isano naibere inye emo isano na isato isano naibere isano ni solution na bachi studio bono mambio motagerali na yagendera kutubwati bali mutubwati sensa muri mtandao Facebook Getembe FM is our page tuligiri gali ya masemo subscribe bwatia na yo mwenye neto kwanire emo anse emo. Good morning Getembe from Malo. Mongina biskari kon montai wala kera mbora. Aya biskari nga kiyo mongira. Mbiyande. Nga kiyo kubonchali mwenye kera. Mbiyatore. Wigura yatu wa kwa lisi ya sana wigana mangedira bono mambia nkiura mentere bono mambia.
Aina karanta kete komento na nende tayari sana. Yes, karibu sana. Bueno, egento mogento ya kwani leye kene kerotio. Moro ya mario chenero. Oh yes. Chenero no ngoro o te kwati. Are kene na bo kuira na bile yo bo kene kore ke me. Ni pura nyeta. Barusi ya mario ko mabu awa ko. Ahora no le pero aquí ni siquiera ahora no lo. Anda manamanya kombinase na toto. Iyo como cambio yaro ai kororo. O baba ya ni uno muy bogeti. Bueno. Ana to ana banto babo bogami na rusia babo na robie millionaire. Oh yes. Pero si va a correr a vai a ir a aquí no. Ano punto de sino. Intenta la estoy teniendo. Por tu ari que te vas a ir a agua. Oh yes. Baba, ¿no? Y qué entonces voy a hacer y porque ya van a todo el 2027. Something. Anda con la pingo no una ni de y ya estamos en el 2027 niña como irán y como irán. Oye, tengo todo que quiero Biamo sana kurkunga nerenga omogna viskari kurubunya kerabun chali gadia virgadi bia gobono mambia goto agora kubatkana nali tu kwanira amagendro na siasa gusibo no mambia enchira twanya bekire ntwalengega no mogeno tonere ga omuski ezeka akurunga even sinyamba sobono mambia. Good morning Getembe. Hello Jovre Zariwo omwana boliza. Ayatatu no mwana boliro ba omotembe ku 046 bono mambia ngaki omosobete batumbe. Yes. Sobete buya. Karibu sana. Mbura ke dominata matebe. Aba murabali bali kuoma na nkwa bakani tigeliyo mana nche. Aba muraba batigiro kuoma na naye. Karibu sana. Naye tawanjo marende mana. Omo kwato muchando no koroko. Aya karibu sana sebiringira byo bona mambia. Ebirangira libya nanjo manyete. Netoka muntu ngwa mutagete. Oh yes. Wani tiaro murai. Aha. Abo kwanjira nanga murai nero ko gambi. Oh yes. Na evento ken. Umanyete buna bono hore gitote bonye tagete go seno mupungo ne onye kimwangete. Ekara bwato mukuta no onye tagete go chobu ko yo ko. Oh yes. Yanda mugondo ma. Ono ekara bono ro tuna bona baje tubune yo muwimele. Faita kibanyo ore go kiba ba ore to. Oh yes. Iko pato stirio ma te chiapo la chinyora. Yo nya ba ko te ba chiba chiapo gira bu ta tara ba chi bium. Na ribata ya we ndo bare ko kora. Oh yes. Ba te pro bare ko buatia. Pagenda ba chiba chiapo ora te giteringi ya bo no rirorio ba mindo ga kenya ya nei no to menyete. Sante sana akurukunga omotembe kuruchi somachiria chia amusoba tubona mambia. Good morning Getembe. Halo tabakambira tikiage. Na kasi bila sini. Ayi mwana ayi mwana ni so ya ba ko kenya ba minta. Abata onye temi arengo na ende karabata ya ba teminto. Sabate kango ni bakaba kwa kunande ba de ko ko mo so dane chache ko sia sabu na ni maiga na ende ko rubare ile abara asara ma are ba tabumbara ba kenya ba pare galeria. All right sante vingire vya aya mario ida ekaragocha baba bare digari tike jaba sikari gira para deita. Wana nende gari mjakya kwa toka oro na mitari pate kana kiti nkibagari manyara na maria baba chakwe kana kiti ya na mitari ko tayari ari ya kongo ete wa kiruya mkene chari kia bachukure nkune wewe. Yes asante sana asante karibu sana. Nata timboli tabaka Kisii County. Ayo tata. Ingi yoko boli. Sorry.
Yani ngaki uzaliko karate kakora alipisi. Getembe, good morning. Hello. Getembe. Okay. Hello Getembe. Namna gani tena kigma yokoranga ya tamire guchese takoba mabiguriga omwancho motegereri karubiganya kwa bayiga bono mambia lakini onsikia ndiko miyo gusanga nituga Etwani. Good morning. Getembe read hello. Alright kigma kero kunye gusanga nituga yesensa muyesini ngandi kubuli berigangira nasi omo gene itobono mambia mchambuzi mambia montrari ya ayonse gedete. Good morning hello. Yes. Yo bona anda kwane bwarkirega bwarkirega yo kwane teise simumanyi wako kurugo mumanyi wako karibu sana kwa jisese bona mambia somo robeni nilita bona ile male de sasa awa kabide ile na sera na na so bari teme biyam manyi wako kurugo ngomaliga Trena somo moske Vanessa mwa konkoro wenki hiri wale ukwana Umaite na bate pointi kwa manyakoro kwa jesieka na yebiri na rosiri ngao bono zaliko ne pointi mbugate nei county ya Kisii usene bane county ya Nyamira lakini tigada kwande ya Kisii kiaga nolira baliane county ya Kisii ga kintoligere very smart very accurate very intelligent bantu tole county ya Kisii ntoli bantu tutaje tsuku oise koligere libiya kabisa ebintu bionzi bia kore tuno mogaka mogaba no itori orengo mokoronga kyale kurukubana elvinizio ngwae mama ke muntuma na bibiro paka sai iga maena nyasaye bono rere tugusaba tukuburiga njenkuburi ninjenkuburi iri oyerindi nono mugambi oburiria ekiakorire kero kiningi tokero ngaki dali ndikida kero kyo ne kyo murai fulani tato mwana one naye kuchina pokonya bali bango tulikira sensemri ya ujumbe Kenya yaito kurukunga kevere kurwanya bigega tuntu ndani y'umurobiri mpaka muri kima amwara liyo nsarigo nonkorogo no mugani yesu studio watching live center abantu baito yakurunga e protector senior bisma kama kuwa delegate gari kurwa chisomo cha Getembe Nubia akotangeria kurunga senior delegate ayatata bisma